Pwy oedd Gwenllian Ferch Gruffudd, a sut daeth hi'n symbol pwerus yng Nghymru'r Oesoedd Canol? Ar ddiwedd yr 11th ganrif ar 10, ganwyd Gwenllian yn ferch i deulu brenhinol Gwynedd. Roedd hi'n ferch i Gruffydd ap Cynan, un o arweinwyr mwyaf dylanwadol y cyfnod. Priododd Gwenllian a Gruffydd ap Rhys, tywysog y Deheubarth, a daeth hi'n rhan o linach frenhinol y de orllewin. Ar y pryd, roedd yr arglwyddi Normanaidd wedi llwyddo i gipio tiroedd helaeth yn y Deheubarth. Prin oedd y tir oedd ar ôl iddynt, dim ond coedwigoedd a mynyddoedd caio yng Nghantref Mawr. Yn 1136, yn ystod gwrthryfel ar Normaniaid, teithiodd Gruffydd ap Rhys i'r gogledd i geisio cymorth, gan adael Gwenllian gartref gyda'i plant. Dechreuodd Maurice de Londres, arglwydd Normanaidd Cydweli, gasglu ei luoedd ynghyd i sefydlu ei reolaeth dros y rhanbarth. Yn hytrach nag aros i'w gŵr ddychwelyd, aeth Gwenllian ati i arwain byddin yn erbyn y Normaniaid, cam anghyffredin mewn cyfnod pan nad oedd menywod yn aml ar faes y gad. Yn anffodus, collwyd y frwydr. Cafodd Gwenllian ei chipio ei lladd ger y castell, mewn man sy'n cael ei hadnabod heddiw fel Maes Gwenllian. Parhaodd ei hetifeddiaeth drwy ei mab Rhys ap Gruffudd a ddaeth yn adnabyddus fel yr arglwydd Rhys, un o dywysogion mwyaf pwerus Cymru yn y 18fed ganrif. Rhyw 20 mlynedd yn ddiweddarach, cipiodd a llosgodd nifer o gestyll Normanaidd gan gynnwys Cydweli yn ôl y sôn gan adfywio cryfder y Deheubarth. Heddiw mae Gwenllian yn cael ei chofio fel gwraig frenhinol a arweiniodd ar faes y gad ac yn symbol wrthryfelgar heb ei hael. Ewch i Gastell Cydweli i weld ei chofeb a dysgu mwy am hanes yr arwres anhygoel. Cadw, lles pawb.